Drodzy rodzice, drogie dzieci, na dzień 3 maja powstało kilka utworów literackich, kilka znanych pieśni, ale pozwólcie, że zacznijmy dzisiejsze spotkanie od fragmentu poezji Franciszka Karpińskiego. Weźmy weselne szaty, dzień to w kraju święcony. Jakże ten król nasz bogaty, skarb jego serc miliony. Uczcie się, dzieci nasze, nucić tę pieśń wraz z nami, ażeby wnuki wasze śpiewały ją wiekami. No i właśnie, tak to jest z historią, tak to jest z patriotyzmem, że jeśli nie będziemy uczyć historii tego, co zdarzyło się w przeszłości, jeżeli o swoich rodzicach, o swoich dziadkach nie opowiemy swoim dzieciom i wnukom, te historie niestety zaginą. Staramy się je podtrzymywać, staramy się przywoływać te najpiękniejsze, najważniejsze momenty w historii naszego kraju, naszego państwa, ale także w historii naszego regionu. Więc dzisiaj koncert poświęcony Konstytucji 3 maja. Radosna to okazja, aczkolwiek w każdej z 11 wersji tekstów Mazurka 3 maja, o którym wspominała pani dyrektor, jest mowa też o tym, że no tak, tam są dwie pierwsze zwrotki o radości z powodu uchwalenia tej Konstytucji, a kolejnych kilkanaście o tym, jak bardzo było ciężko to zrobić i ile cierpienia naród polski musiał i przed, i po uchwaleniu Konstytucji znieść. Więc siłą rzeczy, ilekroć wspominamy ojczyznę czy tematykę patriotyczną, więcej będzie smutku w piosenkach, w pieśniach niż radości. Ale zacznijmy od tego, co radosne, zacznijmy od tego, co najbardziej wyraziste i charakterystyczne, jak już pani dyrektor wspomniała, domniemanym autorem Mazurka 3 maja, czyli Witaj Majowa Jutrzenko, jest Fryderyk Chopin. I za chwilę usłyszymy ten oto właśnie mazurek w wykonaniu wokalistów przygotowanych przez panią Grażynę Gremuzę, a na tymże fortepianie pani Grażyna ów mazurek zagra. Zapraszam zatem Jasia Pawlikowskiego, Marka Przytockiego, Antka Kozaka, Maję Stawecką, Marysię Łukasik, Mileny Koziej, Tosię Filip, Magdę Włosek i Tosię Małyskę. I w ich wykonaniu usłyszymy Witaj Majowa Jutrzenko, czyli mazurek 3 maja. Płoną na
głośno skrzydzę swój dźwięku, co potrafi wyczarować mistrza wróg. Lecz kiedy zagra na nim słaby gracz, to będzie słychać tylko mistrzy płacz. W dalekich ziemiach za to umierali moi ojcowie, za gniazdo pociana, za chleb, za pierwinę, co mnie pokalana, za to powietrze ze wszystkich mądrości najzdrowsze, za ludzi zdrowych, mądrych i cierpliwych, za najwierniejszych, świętych, uczciwych, uczciwych, za tą ojczyznę, pościznę, no zawsze w dalekich ziemiach za to umierali. Głowy głosie trawy.